Beçiyaindóre ar zonor loiyóre matar don, boddaré, kúillaré, maijjáre, sañto bái, zeçáto báiyore mata don, iín óilde doiyus. Iínoré doiyus buli hoiyé. Bangladecór kemot, Ruáingga kemor mazé beça górot, beçi sorot, beçi hamot. Beçir beton beci, beçar beton hom de étella, tóile beça beçi duní zone de asé UN or mazé ham goré, duwá bec fucálla. Ei goru duc, ei goru duce yián hoi no fare de, beçiyain hodin burkár baáre, bana burkár baáror zodi háwa faile uddá beçiyain dor ói zagói de, e goru duce ín hoi no fare. Híte uggúa din Islam de yíano te hoi no fare. Ene mosóitor mazé zade ói, lekin beçi íba no sóolile, beçi íbaye burai goille, híyan maa bafor zimma nái ar, híyan ar honó kiyór bái berador zimma nái, beça táite bana beçar zimmadari. Beça íbar búator mazé zedún burai goríbo, híbar burai bekkín beçaré dibo. Lekin yían íte hoi no fare. Beça íbar átot zedún burai goríbo, beçi íbaye kontrol gorí no farir, añár de asé thaim hóraf, añár wokto hóraf, añár ibá añár hotár baár kúle giyói, tóile Allaye tuáñre ekkán pawar diyé, pawar yían estemal goittó hoiyé de. Asté asté, asté asté. Lekin híyan estemal no goró de óile tuáñr fiçó uore táibo yían. Cis yían hoçé táibo? Tuáñr fiçó uore táibo, iye zedún guná goríbo, zedún burai goríbo, zedún maincólla hotá hoibó, zedún maincólla adda maribó, zeçé sóori goríbo, addiya foredde eçé théng dibó, théng diya foredde eçé muk dibó, tóile iín bekkínor guná tui loiyóre jahannamot zabi goi de. Beçir guná. Torgá tui. Tui eçé fuain sóolor, beçir beton beci de, beçiré oçé nela diyós de ham goríbolla, híyanolla buliyóre, híyanor zimmadari tor fiçó uore foijjé de. Zetodin íba maa baforé eçé aiccíl, burai goillé, bafor fiçó uore, báiyor fiçó uore foittó de, maar fiçó uore. Híba zetó toré di felaiyé, yá tor fiçó uore foribó iín. Híyan tui no buzor, híbare UN or mazé sóori gorát diyós, 1 mac, 2 mac, 3 mac, 4 mac, 5 mac óitto to iye, fañssán tottí baré bec ói giyói íba. Tottí de asé de hoán, Allaye toré tinnán diyé de, híbaye de tuáñr 4 mac, sairgán, 4 mac oçé sóori goijjé motto híbaye sairgán aró bec cíkké. Sairgán cíkké né, furai giyói. Zimmadari hon, zimma hín beggín toi, tui. Te yíanoré basibálla buliyóre kucíc goró. Aññí uggúa din Islam, aññí dindar boni fariyúm de, añár nizor mehénnot loi. Din hódin ezzonoré ezzone haitta golai di no fare. Zedún bura óito sá bura ói zagói faribá, zedún bála óito sá bála ói zagói faribá, lekin híyan tuáñr mehénnotor uore. Tuñí zodi 24 gónta urainna urainna duñró dóile, tuñí urainna urainna duñri faribá, tuáñlla honó forók no foré yían. Hísab nise gile foribó de. Toi étalla doiyus no boni, beçiyaindóre ar zonolloi hotá hoóar don, beçiyaindóre ar zonolloi yóre matar don, boddaré, kúillaré, maijjáre, sañto bái, zeçáto báiyore mata don, iín óilde doiyus. Iínoré doiyus buli hoiyé. Tóile tuñí de ar zonoré eçé sóori gorát diyó, cóiyan beça tákiyóre. Beçi óile to ba, híbattú beça nái de, híbar juab híbaye dibou. Yían ekkán alok hotá, yían híbar fiçó uore táibo, beça nái de étalla wá, yá sári diyé, yían óile híba mori giyói, yían zual sual híbar fiçó uore. Tuñí nize cóiyan táiyoré, beçi híbaré sóori gorát diyó. Tuñí cóiyan táiyoré, beçi híbaré ar uggúa maincólloi mater de yíanor mazé no rukó, tuáñre doiyus buli hoiyé. Allar mazé tuáñre ki hoiyé de? Doiyus buli hoiyé. Doiyus hoó de yían, eçé bídiyo sáñte de hoité ekkána gorí córom lage de, hoddúr federa hotá de yían, doiyus hoó de yían. Tóile héndilla bura hotá, híyanor sualor juabó asé. Bana ekkán zagar mazé doiyus boinno de yíanolla, uggúa beça uggúa loi honó uggúa loi hotá hoóar diyó de yíanolla, notija tuñí yían faiba ó dode. Yían óile beçi bá loiyóre honíkka dái ói, yían óile beçi bá loi honíkka lain ói giyói, honíkka bála lain accíl, kintu bura lain ói giyói, yían óile tuáñr hotá no fúner, kiyá ín untí doiyusai gorér de ín tuáñr dua. Noóile tuñí ák hoilé báiye mas hór, tuñí boitó hoilé bá tíai zargói, Tuñí ziraite hoilé duñr der, híin gorédde íba doiyusai gorédde, étalla tui nize baze tákiyóre beçi baró ham gorát diyós de, héçe íbaye maincór loi matedde, burkár baáre giyé de, étalla dor ói zargói de. Hétalla hí beçatai beçire zodi ar zon loi matat dile, ar zone eçe ham gorát dile, híinore doiyus buli hoó córiyotor mazé. Allaye basok beggúnore ei sob hamottú. Maiyafuaindóre yó, morotfuaindóre yó. Gunáttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.